Góðustundi, velkom IPF TV. Ég skora á IPF að verra á Punis og liði ásins 2017 verða Íslandsmeistarar sem keppu á Íslandsmeistari Sigurður Arnar Magnússon Mats Gunnar Hafsteinn Brim Evan Peppa Pöbró Punjett Kaja Leo í Barta Lásovú Mikael Jakobsen Bjarni Gunnarsson Sindri Snær Magnússon Jónas Dornes Renato Punjett Devamór Grefin Viktor Adepre Sigurður Gretar Benónísson Elvar Ró, Mateo Kallea Arnór Gauti Ragnarsson Hafsteinn Gísli Valdimarsson Halldór Borg Gersson Derby Karjaló Dabrú Frans Sýðursson Óskar Erjás Tjóka Óskarsson Hverigs Ör Friðriksson Hallgrímur Þórðarsson Atli Arnarsson Andri Ólafsson Breki Umarsson Gunnar Há Þorvaldsson Kristján Kvimundsson og við sem Góðu stundir, velkom IPF TV Ég skora á IPF að vera Punfins Liði ársist 2017 og verða Íslandsmeistari